Halo mo welkam lo ful buletin blong olgeta nius. Provinsel gavman blo West Papua hemi apoentem wan ni-Vanuatu blo kam Deputi Minista blong Foren Afeas blong olgeta. Lia Lonbu wetem moa ripot. I now take this time to announce the appointment of Tede oli anaonsim se Morris Kaloran, we i gat ova 18 yia ekspiriens long advokesi blong fridom blong West Papua, long posisen ya. Morris Kaloran hemi foma Sekretari Jeneral blong Shefa Provins. I have the honor as appointed head of diplomatic mission of West Papua. Now, I now, on behalf of the interim president of the provisional government of West Papua, to announce to this day and date, Friday, 15 July 2022, I am officially announce the appointment of Mr. Morris Kaloran as Deputy Foreign Affairs Minister for Provisional Government of West Papua. Mr. Morris Kaloran hemi talem se hemi praod tumas we oli save apoentem hem long posisen ya. Mi glad se that recognition hemi kam lo wan very high level. Apoentmen blo mi hemi kam lo Legislative Council blo West Papua. Apoentmen ya hemi moa to do wetem lobbying, blo lobi ol international communities blo traem blo influensem olgeta blo yumi gat wan solidarity team blo yumi kontiniu blo sapotem stragel blo West Papua. Wan nara longtaem sapota blong fridom hemi talem se posisen ya hemi givim moa voes long olgeta blong oli save advoket from ol woman mo vulnerable pipol blong West Papua. Mi hapi tumas and mi bilif se bae mifala hemi wan spes we bae i eneblem moa and moa woman blong oli kamaot. Mr. Kaloran hemi presem Praem Minista Bob Loughman blong tekemap posisen blong jeaman blong MSG. Ating i bin gat wan bigfala selebresen lo West Papua. From pipol blo West Papua oli luk Vanuatu olsem beacon of hope. Beacon of hope hemi minim hemi olsem lighthouse we taem we sip i stap lo solwota, i gat daknes, but then i gat wan signal hemi kamaot. Provisional gavman blong West Papua we i setap long England wetem presiden we hemi Benny Wenda, bae oli anaonsem i no longtaem 12 kabinet blong provisional gavman. Hemia ol wokbaot blong konfidens se no longtaem bae oli save karem indipendens blong olgeta. Lea Luonbu, VBTC News. Vanuatu i karem ful sapot blong Pacific Islands Forum long yestede long Suva, Fiji. Gabriel Fusilai i ripot. Ol Praem Minista blong Pasifik i endosem kampen blong Vanuatu blong karem klaemet opinion i go long International Court blong Justice. Pacific Islands Forum hemi mekem wan kol i go long United Nations General Assembly blong endosem bid blong International Court blong Justice blong hemi harem wan advisory opinion ova long wan kwesten blong climate change. I'm also wearing the hat of the chair of the Small Island States grouping within the forum, and the leaders also considered some of the issues that the Small Island States discussed and agreed on. In particular, the Vanuatu initiative on asking or seeking a legal opinion from the ICJ. That was an issue that was supported. Long level blong Africa, Caribbean mo Pacific region, Special Envoy blong gavman blong Vanuatu long climate change, Honorable Pakua Kaltongan, memba blong palamen blong Efate Rural, i talem se afta we Pacific Islands Forum hemi endosem sapot ya, nekis step hemi blong karem input blong ol loya blong fomuletem olgeta kwesten. Afta lo pathway bambae ol best legal minds lo Pacific, and i stat lo Pacific fastaem, and perhaps ol MSG countries, and i go lo ol countries we i sapotem yumi strongly, olsem Tonga, mo Tuvalu, mo Micronesia, blo bringim in ol best legal minds blo olgeta blo yumi fomuletem kwesten we bambae yumi presentem lo UNGA, we blo UNGA hemi endosem blo bambae i go lo International Court of Justice. And requirement blo namba blo votes lo UNGA lo issue ya hemi 79 countries. And so far yumi gat possibility blo karem everyone. And then bae yumi wok lo, yumi gat full total support blo CARICOM, ol Caribbean countries, olsem Jamaica, Barbados, olbaot lo ol Caribbean island. And yumi gat endorsement blo Council Ministers blo ACP, blo Africa, Caribbean mo Pacific, we oli endorse-em support blo olgeta lo bid blo Vanuatu blo bambae hemi lidim issue ya blo i tekem i go lo UNGA mo International Court of Justice. Gabriel Fusilai, VBTC News.